Poseidón no fue coronado rey del mar por elección propia. Cuando los dioses dividieron el cosmos, Zeus tomó el cielo, Hades, el inframundo, y lo que quedaba, el caos líquido, profundo e indomable, fue arrojado a las manos del tercero, al hermano que nadie temía perder, Poseidón. Desde entonces, las profundidades se convirtieron en su imperio, pero también en su prisión. El mar lo obedecía. Las olas respondían a su humor, los terremotos a su furia. Y sin embargo, en el fondo, nunca dejó de sentirse rechazado. A lo largo de los siglos, los hombres le ofrecieron sacrificios, arrojaban animales a las aguas, alzaban templos a su nombre, pero no lo amaban, lo temían. Y aunque la devoción por miedo era común entre los dioses, a Poseidón no le bastaba. Él quería ser elegido. Y su oportunidad llegó cuando una ciudad nueva se alzaba sobre las rocas del sur. Un pueblo joven, poderoso, que buscaba una deidad protectora. Atenas. Allí, Poseidón vio una posibilidad. Una ciudad bajo su nombre, una cuna de civilización con su tridente en lo alto. Se presentó ante el pueblo con magnificencia. El mar se abrió a su paso, clavó su tridente en la roca sagrada y brotó de ella una fuente violenta, majestuosa, eterna. Una promesa de comercio, dominio sobre las aguas, rutas y riquezas sin fin. Pero no estaba solo. Desde el otro extremo del monte apareció Atenea, la diosa de la sabiduría, silenciosa, serena, sin alardes, sin rayos ni terremotos. Solo extendió su mano y de la tierra nació un olivo, fruto, madera, aceite, alimento, paz. El pueblo eligió, no al dios del mar, sino a la diosa del pensamiento. Poseidón, frente a cientos de mortales, fue humillado. Los vientos se levantaron, el cielo se cubrió de nubes, las olas golpearon la costa como látigos. Pero ya era tarde. Atenea fue proclamada protectora de la ciudad, y el dios del mar desapareció entre espuma, jurando nunca olvidar la elección del pueblo. El mar, desde entonces, guarda no solo su poder, sino también su odio. Aquel día, el monte donde se erguía la naciente ciudad se convirtió en un tribunal sagrado. Frente al pueblo, dos dioses titánicos ofrecían sus dones, dos visiones del futuro, dos caminos para el destino de Atenas. Poseidón había hecho temblar la tierra con su tridente. De la roca brotaba una fuente de agua salada que rugía como el océano. Conmigo dominarán los mares, Proclamó. sus barcos cruzarán el mundo, tendrán riqueza, rutas, poder, serán temidos. El pueblo observaba con respeto, pero también con temor. La promesa era grande, pero el precio también. Entonces Atenea se acercó, tocó la tierra con los dedos, y un olivo nació bajo su mano. Las ramas se abrieron al sol, las hojas brillaban como plata, el fruto ofrecía alimento, medicina, luz y paz. Conmigo Dijo la diosa, tendrán sabiduría, justicia, armonía. Sus hijos crecerán en conocimiento, no en guerra. Esta ciudad no será temida.
será respetada. Los ancianos debatieron, los sabios hablaron, el pueblo esperó. Al final, la decisión fue unánime. Eligieron a Atenea. Poseidón no dijo una palabra. Sus ojos, azules como la profundidad del abismo, se oscurecieron. El mar, a lo lejos, rugió en silencio. No por tormenta, sino por vergüenza. Nadie se atrevió a mirarlo directamente. Ni siquiera los sacerdotes. Sabían que lo que habían rechazado no era solo una ofrenda. Habían herido el orgullo de un dios. Con un rugido contenido, Poseidón desapareció entre una columna de espuma. Pero dejó algo atrás. La fuente de agua salada que brotó de su tridente no desapareció. Quedó allí, incrustada en la roca, como un recordatorio de su furia. Y su promesa. Volveré. Susurró el mar. No ahora, no con rayos, no con fuego. Volveré cuando Atenea tenga algo que perder. El olivo fue cuidado con devoción. La ciudad creció, floreció, se convirtió en cuna de filósofos, artistas y estrategas. Atenas prosperó bajo la guía de la diosa sabia, pero en las profundidades, donde el sol no toca, la ira del dios olvidado crecía. A los pies del Partenón, donde el incienso se mezclaba con el perfume del viento marino, vivía una sacerdotisa que desafiaba las leyes de la belleza y la devoción. Su nombre era Medusa. Desde muy joven había sido elegida para servir en el templo de Atenea, no por su rostro, aunque éste era digno de un poema eterno, sino por su pureza de espíritu, su disciplina férrea y su fe inquebrantable. Pero no se podía ignorar lo evidente. Medusa era la criatura más hermosa de su tiempo. Sus cabellos dorados caían en bucle sobre sus hombros como ríos de sol líquido. Eran tan brillantes que el mismo Apolo, dios del astro rey, había dicho en voz baja que jamás vio una cabellera así, ni entre las ninfas de la aurora. Sus ojos, sus ojos, verdes como los olivares de Atenas, profundos como los misterios del oráculo de Delfos. Quien los miraba sentía que su alma quedaba desnuda, expuesta ante una luz imposible de describir. Pero su belleza no era provocativa ni altiva. Medusa no caminaba como reina, caminaba como si flotara entre los rezos, siempre silenciosa, siempre centrada. Vestía de blanco puro, con una corona de hojas secas que simbolizaba su compromiso eterno con la castidad. Medusa no había sido tentada por los hombres, ni por su reflejo en el agua, ni por los susurros de las otras sacerdotisas que la envidiaban en secreto. Ella solo tenía ojos para Atenea. La veneraba con una devoción que asombraba incluso a los sabios del templo. Conocía cada verso de los cantos sagrados. Encendía los fuegos rituales con manos temblorosas de respeto. Su fe era limpia, inquebrantable, casi sobrenatural. Y fue eso lo que atrajo la atención de alguien. Más allá del templo, más allá de los cielos, desde las profundidades del mar, Poseidón observaba. Al principio con indiferencia, luego con curiosidad y finalmente con deseo.
porque Medusa representaba todo lo que él no tenía: serenidad, pureza, veneración. Poseidón, el dios rechazado, el señor de las olas violentas, encontró en ella una calma que jamás supo gobernar, y eso lo volvió peligrosamente obsesivo. Medusa no lo sabía. Mientras dormía, él la observaba. Mientras rezaba, él la escuchaba. Mientras cuidaba el altar, el mar golpeaba las rocas con furia contenida. Aquel dios olvidado había encontrado una nueva forma de ser recordado, no por su poder, sino por lo que estaba a punto de arrebatar. El templo de Atenea estaba construido sobre un acantilado que miraba al Egeo. Desde allí se podía ver el sol hundirse en las aguas cada atardecer, pintando los muros de mármol con tonos dorados, como si los dioses aún caminaran entre los humanos. Medusa solía orar en silencio mientras el día moría, arrodillada frente al altar con sus cabellos dorados iluminados por la última luz del cielo. No lo sabía, pero no estaba sola. Desde las profundidades del mar, entre las grietas del fondo del mundo, Poseidón la observaba. Cada tarde emergía, oculto entre la espuma, y sus ojos se clavaban en la figura de la sacerdotisa con una mezcla de deseo y rencor. Lo que en otro dios hubiera sido amor, en Poseidón se transformaba en hambre. Medusa lo fascinaba, no por su belleza únicamente, sino porque era inaccesible, intocable, sagrada, la perfecta servidora de su enemiga, la imagen viviente de todo lo que Atenea defendía. Poseerla no era solo deseo, era venganza. El dios comenzó a manifestarse de formas sutiles. Primero fue una brisa marina que la rozaba cuando estaba sola. Luego, un susurro en el viento que repetía su nombre. Una ola que se alzaba sin motivo justo cuando ella miraba al mar. Medusa comenzó a sentirlo. No sabía quién era, pero sabía que algo o alguien la observaba. Una noche, después del último rezo, descendió por la escalinata hacia la playa, en busca de paz. La luna brillaba sobre las aguas como un espejo agitado. El aire estaba frío y el mar inmóvil, demasiado inmóvil. Entonces lo vio. Una figura alta emergía de las aguas, coronada con algas, con la piel bañada en sal y poder. Poseidón. Sus ojos brillaban como tormentas. Su voz rompió el silencio. Sacerdotisa del templo, te he observado. Medusa retrocedió. Sintió un escalofrío recorrerle la espalda. No temo a los dioses que no son mi señora, Respondió firme. Poseidón sonrió, no con ternura, con arrogancia. Tu pureza no me asusta, me intriga. No estoy aquí para pedir, estoy aquí para tomar. Medusa huyó sin responder. Corrió de vuelta al templo. El corazón le latía como un tambor de guerra. Había visto dioses en sueños. Había recitado himnos y leyendas, pero nunca había sentido tan cerca el peligro disfrazado de divinidad. Desde esa noche, las oraciones ya no eran tranquilas. Las olas ya no eran suaves y el templo ya no era seguro. El templo de Atenea dormía en silencio.
Los fuegos rituales se apagaban lentamente, y la brisa del mar cruzaba los corredores de mármol como un susurro. Medusa había terminado su servicio. Esa noche, como todas, limpió el altar, apagó las lámparas y recitó las palabras finales. Que tu sabiduría me proteja, señora de la lanza. Cerró los ojos. Sintió paz. Por última vez, un sonido la sobresaltó. Una corriente de agua corriendo por donde no debía. Un temblor leve en los muros. El aroma del mar, pero más fuerte, más violento. Giró sobre sus pies, y allí estaba él, Poseidón, dentro del templo, cruzando los límites sagrados, mojando el suelo con su presencia impía. Su tridente tocó las piedras como si reclamara el lugar. Sus ojos, encendidos como tormenta, se fijaron en ella. Este templo me rechazó una vez, pero hoy tomaré lo que es mío. Medusa retrocedió, gritó el nombre de su diosa, extendió las manos como escudo, pero no hubo respuesta. Atenea no descendió, el mármol no habló, el cielo no se abrió, solo el mar contestó, con un rugido sordo, con las olas golpeando las rocas como tambores de guerra. Poseidón la alcanzó, no como Dios, sino como furia encarnada. En medio del altar, rodeada de estatuas y símbolos de pureza, la sacerdotisa fue tomada por la fuerza. El suelo tembló, el incienso ardió, las estatuas se quebraron, y el templo, una vez sagrado, fue profanado por el mismo Dios que había jurado venganza. Cuando todo terminó, Medusa yacía en el suelo, con los ojos abiertos, pero sin lágrimas. El silencio era absoluto. El mar se había retirado y Poseidón había desaparecido. Dejó atrás su furia y una joven rota. Atenea descendió al amanecer, entró en su santuario, miró los restos del altar y encontró a Medusa temblando. Pero en lugar de consuelo, solo ofreció juicio. No hubo palabras para Poseidón, solo una mirada para la mujer que yacía en ruinas. Ha roto tu voto. Eso dijo la diosa, y con un gesto seco de su mano, la transformó. La belleza se convirtió en maldición. El cabello dorado se retorció en serpientes vivas. La piel se endureció. Los ojos, que antes daban paz, ahora convertían en piedra a quien los mirara. Medusa gritó, no por el castigo, sino por la injusticia, y huyó al bosque, a las montañas, a las cavernas del olvido. Nadie volvió a verla, solo su leyenda, solo el miedo. Y Poseidón guardó silencio, como si nada hubiera ocurrido. En lo más profundo del mundo, donde el sol no entra y el aire huele a tierra húmeda y olvido, Medusa encontró su refugio, una caverna olvidada por los dioses, oculta entre montañas secas y árboles torcidos. Allí, la que una vez fue sacerdotisa, la que había sido adorada por su pureza, vivía ahora en la sombra de su maldición. Su cabello ya no caía como oro. Ahora eran serpientes, vivas, silenciosas,
enroscadas entre sí como pensamientos que nunca se apagan. Sus ojos, antes dulces y serenos, eran ahora un arma mortal. Bastaba una mirada para convertir carne en piedra. Las estatuas que rodeaban su guarida no eran esculturas, eran hombres, valientes, héroes. Todos habían venido a matarla, ninguno regresó. Pero ella no era un monstruo, no cazaba, no perseguía, no pedía venganza, solo quería que la dejaran en paz. Pero los dioses no olvidan, y los hombres tampoco. Atenea, la diosa sabia, había usado la desgracia de su antigua sierva como advertencia. El rostro de Medusa fue grabado en su escudo, no como símbolo de castigo divino, sino como arma de poder. La Gorgona, inmortalizada como monstruo, fue temida por generaciones, pero nadie habló de su origen, de lo que pasó en el templo, de su llanto, de su fe traicionada. La historia la nombró como la maldita. Nadie se atrevió a llamarla víctima, y Poseidón nunca respondió, nunca pidió perdón. Siguió gobernando el mar como si nada hubiera ocurrido. El dios fue temido, la diosa venerada, y Medusa enterrada en el silencio. Pasaron los siglos, y un día, un joven héroe llegó a su cueva con una espada y un escudo brillante. Su nombre era Perseo. No venía por justicia, venía por gloria. Y Medusa, sin odio en su corazón, murió sin defenderse. Su cabeza fue llevada como trofeo, sus ojos usados como arma. Su historia, manipulada por aquellos que escriben los mitos. Pero si escuchas al mar cuando está en calma, si te acercas a las rocas cuando nadie te ve, quizás oigas su voz, una voz que no busca venganza, solo que alguien, alguna vez, diga la verdad. Esta no es solo la historia de un monstruo, ni de un dios, ni de una diosa. Es la historia de una mujer traicionada por los cielos que servía. Una sacerdotisa fiel, convertida en símbolo de terror. Una víctima olvidada, sepultada por el orgullo de los dioses y la arrogancia de los hombres. Medusa no pidió poder, no pidió venganza, solo pidió ser escuchada. Pero en un mundo donde la justicia la dictan los inmortales, la verdad rara vez sobrevive. Y mientras el mar siga golpeando las costas en silencio, Medusa vivirá en cada ola, no como monstruo, sino como advertencia.